neuze. Petar helom lavaret divar ben per Jacques Elias irio. Marteze evit closa un tammig var skeuden an denman irio. Neuze Elias neus bet brut spontus etre neuze le cheval d'orgueil betege varo. Neuze 1950 a pevarugen. Brut spontus pede de pepler kendalchet da emban leoriou ti ez emban e galek a lavardean, mais ya ni zo vont da emban o romanchou, setu romanchou e galek en eus be embanet d'ar mareze. Un dra la vez gweledie an e c'hoarvez ket a lies anno per Jacques Elias a zo be roet d'ur skol. A kouskoude oa beo c'hoaz. Normalement, an draman vez ket greet reolennou pa vez roet an annoioù d'an dud, bremañ vez greet un tom muioc'h. Setu e bars archivou Elias, on eus eskemou gant bugale ur skol deus la Mézière e il a gwilun a oa deud da veza skol per Jacques Elias. E anno a zo bet roet irio, kalz, skol pouldreuzik, ne ket souezus, garnet e pouldreuzik, medie pleiben, melak, bel, san malou, anvek, Ebro, ya, setu e kleder ie manefaziant ket hag e lerc'hioal. Dek skol vamm a skol kentaderez, gant neuze anno per Jacques Elias. Ur skolach, ie Merdrignac, hag ie Paul en UBO, Paul Pierre Jacques Elias, a zo e Kemper, neuze skolveur e Kemper. Media oeg Landernay, anno ie per Jacques Elias, Saliou ie gleiz a gaziou. Un dra zo souezus klasket em eus kounta an hiver a skolioù, neuze gant anno per Jacques Elias, kavet meus dek. A da c'houde meus klasket gouzout hag daoust hag ez eo kalz pe nebeut ne ket deas gouzout. Kavet em eus ur studiaden evit an annoioù skrivanierien roet d'ar skolioù. Et ur studiaden zo begret e pepler e brochal, neuze an annoioù skrivanierien, amant e lakant ket an annoioù mais an annoioù skrivanierien da genta en emga Jacques Prévert, a zo an anno roet ar muia, da c'houde Saint-Exupéry, a da c'houde Victor Hugo. Setu klasket meus kounta, pet skol Jacques Prévert a oa e Breizh, pet Saint-Exupéry a pet Victor Hugo. E Breizh en emgav Jacques Prévert e renk kenta. Ie, gant ur skol varnugen gant an anno-mañ. Met intéressant neo gwelet, en neil renk, neo na Saint-Exupéry, na Victor Hugo, mais Elias eo, en emgav gant dek skol, a da c'houde Victor Hugo, c'hwer skol, hag Saint-Exupéry, peder skol. Setu, bon, neo nemet un doare e mosse vit klask kempoeza a kompren, met an drama a ziskouez memestra, neus Elias ur plas braz a valar irio, e barz an annoioù ler, neuze an annoioù ar skolioù. Hag Hervé Charles Argal, neus an avezet matre Elias, setu amañ meus laket, just evit diskouez deoc'h un nebeud skolioù, neuze pe Per Jacques Elias, pe Pierre Jacques Elias, an annoioù a c'helchien, Hervé al lerc'hioù. Setu ar pezh an eus skrivet Charles Argal a oa mignon braz Elias. On sait quel fut le retentissement, mais ce ne sont pas les honneurs et la gloire qui s'ensuivirent qui touchèrent l'ancien petit plouc de la communale de Pouldreuzic. C'est de voir les extraits reproduits dans les manuels scolaires. Aujourd'hui, faut-il le souligner, c'est son nom qui s'inscrit et se répète au fronton des écoles de la République. Quelle meilleure réponse que ce symbole de lumière aux détracteurs qui n'ont à la bouche que le mot passéisme. Nous é créé d'abraz et zo et touez antra ou a rai plijadur da Elias et au sur avalar et anno neuze roet d'ar skolioù. Ruioù strejou per Jacques Elias a zo ie un tammig e pepler, nous on ket hag o peus betro da velet, met ur bern a zo, manefazi an ket, tu zo din diskouez d'ur amañ, bihan eo, setu ruioù neuze per Jacques Elias, ouzpen dek a pevarugen a zo, amañ vez ket gwelet met a loden vraz a zo pen ar bet. E pen ar bet eo, ez eus ar muia a annoioù per Jacques Elias, da c'houde neuze mor bihan, kalz ie,
Il a guilun, au chaud en arvor, un tamig ne betor, liguer adlantel, hag Seine-et-Marne, et Seine-et-Marne n'est au quai ur street, puis ur rue, mais d'un square, mais le square Pierre-Jacques-Elias, et Seine-et-Marne, mais à l'air n'émettant, nous en dit avec deux breiz. Nous avons quai d'agen, on peut se betro d'avant la bourmen pouldreusique, mais ti Pierre-Jacques-Elias, a zo bet la quai des stumeurs musée et pouldreusique, n'est que digor pas tout d'arboloise, pas dans non et oh et la monde avait de ti Elias, nous a zo amant et penuela, agor blaken a zo bet la quai d'un amant et au garnet de Pierre-Jacques-Elias d'arzeite gavis roevrer 1900 pevarzek, nous a tiker pouldreusique à lac varvel, c'est tu Elias, modal n'est que d'un delouen amant mais d'apès ameuse la quai d'un traum andramment a zo bet la quai des Kemper gret gant toulouat a zo et barzer jardin et Kemper a guillet et skol pouldreusique. A modal amant ne bet blave chouzo ou a bet la quai de le cheval d'orgueil et stum bon dresset mossé gant galik à Lisano. Sais-tu, andramment a heller la kada honom da joja les eo anavezet Elias gant du trois irio a koulskouden e ket kenguir. Mais meus tro da velet rumadou studierien bebloas skolveur. Lod a zo bet eskolioù divan, eskolioù diouieze, klodal ninket, lodal a zo bet eskolioù al. Alies ne teuket an Pierre-Jacques-Elias. Ne anavezon ket anean, pe marteze e anavezon ne anno, mais no deus ket bet tro da lenn e oberenou. Setu, deus un tu evez gwelet e anno, mais ne ket vitze evez lennet e oberenou, pe ez eo anavezet da vad gant an dud. Evit qu'inveria a dare meandramment à la rondeur evit e chui nene. Daostagan e ouzit pe seurt skrivanier. Brezounek amant e la skrivanier, mais ranket mije lakat lavaret skrivanieres. Avez gwelet kalzie, var a ruyou, ar skolioù, mediaouegou, un tammig e pepler. Sais-tu, Angela Duval. A ben ar fin ez eo etre Elias hag Angela Duval, an daou an oman eo avez gwelet un tammig e pepler o annoioù avez lennet da nebeta. Mais ne ket vitze an avezet kemese pe lennet e oberenou gant an dud. Antan Medar, ben nous on ket da gañ eus ur stred Elan Arvili, sais-tu. Bon, gireo hag Elias a Duval a zo bet deud a ben da vont un tammig pellor eget un departament orin pe, sais-tu. Penaos? Ya, sais-tu. Angela Duval a oa BPD des barz les compteurs yé. Hag andramment noa roed yé, la ket Angela Duval yé varvel les barz, ya. Sais-tu ar pez a moarc'hon displegadeur, racontateur, irio, vel juste on content da gozeal, mo peus traoù da lavaret pe goulet.